اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Убай ибн КаӀб бохуш элчан цхьа сахьаби хилла, радияллаху Ӏанху. И хьадис дийцина Убай ибн КаӀбах. Ахьмад Муснад чохь деана иза, Хьаким Мустадрак чохь деана хьадис сахьихь долуш. Убай ибн КаӀбас аьллера цхьана дийнахь: «Я Расулаллах», яъни азкараш доьшуш шен хан хилла цунна оцу Убай. Цхьана хан чохь сахьтехь, 2 сахьт, 3 сахьтехь шена тӀелаьцна вирд хуьлу-кх цхьана, зикр хуьлу, хӀокхул хан чохь Дела хьахош аьлла. Иштта шен тӀелаьцна хан яра цунна Дела хьахош, доӀанаш деш шен. Оцу шен Дела хьахош йолуш йолу хенаш чохь Убай бин КаӀбас боху: «Я Расулаллах, ша хьуна салават дуьллур дара-кх 4-гӀачу декъах». Яъни сахьтехь цо дуьллуш делахь, 25 минот хуьлий, 3 сахьтехь цо диллахь, шен цхьа хан ю цо билгалйоккхуш. 4-гӀачу декъа чохь, оцу хенах шен билгалйина йолчу Дела хьахор зикран хенах, иштта хьуна салаваташ дохкур дара ша, элира Убай бин КаӀбас, радияллаху Ӏанху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Деша хьайна лаахь, кхин сов даьккхича, кхин дика ду хьуна». «Дика ду, я Расулаллах, кхоалгӀа дакъа доьшур ду-кх ша», аьлла. Яъни 3 сахьтехь и зикр деш валахь, 1 сахьт ду-кх иза, масала. Юха элира цо, я сахьтехь и цо зикр деш шен тӀелаьцна хӀума далахь, 20 минот ю-кх и, масала. «Я Расулаллах, ах ша деш долчу зикрах хьуна салаваташ дохкур ду-кх ша», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Дика ду-кх иза», аьлла. «Ахь кхин сов даккха, хьуна кхин дика ду-кх иза». ТӀаккха элира цо: «Я Расулаллах, дерриг хан чохь хьуна салават дуьллур ду-кх ша». Яъни ша зикр деш билгалъяьккхина йолуш иза хан яра цунна, оцу хан чохь, ерриге хан чохь хьуна салаваташ дохкур ду ша, аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Иза хьуна дика ду-кх, я Убай», аьлла. «ХӀокху дуьненан баланашка хьалхавер ву хьо, Дала геч а дийр ду хьуна. يكفي همك ويغفر ذنبك». Хьан халонах, хьуна кхочуш болу дуьненан баланах кӀелхьарвер ву хьо, хьан къиношна геч а дийр ду хьуна.